Local na suroeste parte del Zamboanga Peninsula, el lugar que conocido como el Asia's Latin City, el Zamboanga City, un destinación en Mindanao, Philippines, que bien bendecido de recursos naturales, con amables zamboangueños. Descubrí kita el Baluno Waterfalls. Más o menos 20 kilómetros de distancia desde el centro de la ciudad, ahí puede ustedes visitar este nuevo destino de turismo, el Busay de Baluno o Baluno Waterfalls. Local na Sitio Baluno, Barangay Salaan. Makinkin, akalot pwede mga idiente pwede lang andati. Experiencia el frescura y claridad del agua, un maravilloso creación de la naturaleza que ideal para con aquellos que desean relajar o man-unwind. Kung mga viviente de Zamboanga pwede imbita aquí na este Busay de Baluno. Bien bonito este lugar aquí. Fuera de Baluno Waterfalls, hay puede también ustedes pasar este farm que ta propaga maga orgánico mushrooms. Bienvenidos aquí na Ruru Mushrooms, local na Lumia, Barangay Divisoria en esta ciudad, donde puede ustedes cosechar mga fresco y organically produced mushrooms aquí mismo na ciudad de Zamboanga. Por el advocacia de buen salud y empleo, especialmente para con mga out-of-school youth, un proyecto de agricultura ella establece un amable zamboangueño. First and foremost, I love eating mushrooms, and also during this pandemic time, I see the benefit of mushroom is really beneficial to our health. Like mushroom itself is anti-cancer, antioxidant, and most especially the mushroom can produce or you can increase the level of vitamin D just by exposing it to sunlight or the ultraviolet light, and it can generate vitamin D that converts it into, they called it ergosterol, which is the vitamin D2. Ay puede ustedes cosechar mga white angel oyster mushrooms que con amor ya cultiva. So mushroom would go through a different phases. So like decomposition and then pasteurization, incubation, and then of course the fruiting stage and the harvesting. So all of this should be taken into consideration. It's a tedious process, but if you love what you are doing, then you don't get tired. I would like you to support the Ruru mushrooms because di aton este. It's grown locally and we don't get it from neighboring places, provinces. And we have it here in Zamboanga. And I love Zamboangueños, so I decided to put the mushroom farm, my mushroom farm, here in Zamboanga. Fuera de mga bonito lugar que puede ustedes pasar aquí en la ciudad de Zamboanga, hay puede también ustedes conocer mga zamboangueño que tiene único talento. Basta zamboangueño tiene único talento que ahí puede quitarse en grande na entero mundo. Si hay pasya ustedes na sitio Malandi, Barangay Patalon, ay puede ustedes conocer ese dos kambal que desde bata pa, ta principio ya crea mga réplica de mga vehículo como el bus, jeep y otro pa hecho de palo. Mucho ya según kanila tamanda hace mga figura de vehículo. Y entonces, grande gayud ayuda na dila la vida el fruto del de ila talento. So cosa pa ustedes espera? Visita con la ciudad de Zamboanga, hogar de riqueza.